Tere tulemast hambaeroobikasse. Minu nimi on Hamba-Mari ja mina olen teie isiklik hambatreener. Hambaeroobika on koht, kus hoiame vormis oma hambad, igemed ja kogu suu. Milleks see vajalik on? Põhjuseid on mitmeid. Esiteks, vähem hambahaiguseid. Teiseks, ilusam väljanägemine ja kolmandaks, parem hingeõhk. Kas te olete valmis? Jaa! Tänase päeva esimene harjutus on klassikaline hammaste pesemine hambaharjaga. Võtame hambaharja kätte ja hoiame seda nagu sulepead. Kindlasti ei tohiks hambaharja hoida rusikas, sest rusikas harjamine lõpeb peaaegu et alati tundlike hammastega. Seejärel paneme harjale pastat. Piisav kogus on selline keskmine hernetera suurune. Pole mõtet loota, et kui paned rohkem pastat, siis pead vähem harjama. Kust alustada? Väga hea küsimus. Alustame alumiste purihammaste keelepoolsest osast. Hambaharja harjaseid hoiame 45-kraadise nurgal. Nii pääsevad äärmised harjased täpselt hamba ja igemeserva vahele, kus bakterid ennast peidavadki. Antud harjutus tuleks sooritada 2 minutit ja selleks ma õpetan teile ühe lihtsa nipi. Jaotame suu mõtteliselt 3. Parempoolsed hambad, eesmised hambad ja vasakpoolsed hambad. Selle jaotame omakorda 2. Keelepoolne osa ja põsepoolne osa ning selle veel kord 2. Alumised ja ülemised hambad. Nüüd iga osa harjates loeme mõttes 10-ni. See teeb kokku 120 sekundit, mis ongi täpselt 2 minutit. Seda, kas katt on hammaste pealt läinud, saame kontrollida väga lihtsalt. Libistame keelega üle hammaste ja kui hammaste pind tundub sile, siis ongi katt läinud. Nüüd oleme eemaldanud kogu mustuse ja bakterid hambapinnalt ja igemeservalt. Kuid on veel kohti, kus bakterid pesitsevad, kuid nende eemaldamiseks vajame me juba uusi tööriistu. Hambaniiti ja keelekaabitsat. Kuid nende kasutamist õpetan ma teile juba järgmistes tundides, nii et tulge kindlasti tagasi. Seniks aga head harjamist!